Men bir şey aytmağa isteyim. Ukraina kerçekten de deokkupatsiya olacağını istese, kerçekten de sıñırlarını tiklenmege areket yapmasa, kimse başqa devletten ya da başqa yerden kelip yapmaycaq bu işlerni. Bizim problemamızın da eñ esas qısmı Ukrainada çezilecek. Ukrainada anav Mustafa ağa aytqan üç tane qanun etrafında çalışıp, bunı qabul etken olsalar, şimdi Zelenskiyge qolayca olur edi aytmağa deokkupatsiya aqqında, sıñırlarını tiklemek aqqında. Biz tek topraq içün dügül, tek sıñırlar içün degil davamız, biz tamır halqını aqlarını tiklemege başladıq ve mına böyle-böyle adımlar yaptıq. Endi dünyadan destek isteymiz demege imkânı olur edi. Amma şimdi özleri bir şey yapmayıp, dünyadan bir şey isteseler, ebet, kimse kelip olarnıñ yerine olarnıñ işini yapmaz.